Balak dinna, ṛwaḥ kuma. Amek, ça va? Acu ara k-d-nini? Aql-aɣ ass-agi nxeddem tameɣra. Lehna, ncallah, zbar Rebbi tmanya igerdan. Deg Rebbi d tameɣra fi nerbeḥ, yerna d lbaɛut, d tameɣra n yimjuhad. Ad ten-irḥem Rebbi, ad id-iḥalal tamurt. Ad iḥrez Rebbi akk la jeunesse-agi. Imawlan, leḥbab, igad ɣ-ittilin, tiwelliyin, ad wen-d-nini merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ad ig Rebbi d lferḥ ay idumen. Bac ad nezwir deg nnhar-agi, ahat ilaq ad nsellek akken ad ruḥen, ur zmiren ara ad qqimen. Ad neḍleb i ccix-nneɣ ad d-yefk ddeɛwa n lxir, diɣen ad nernu ad s-nɛelleq. Amin. Ya Rebbi d win ad d-yawin ssaɛada. Amin. Ya Rebbi d win ad d-yawin ccfa. Amin. Ya Rebbi d win ad d-yawin ur yettfaka, ncallah. Imeḍharen-agi akken ma llan, ncallah, ad sen-d-yefk Rebbi ccfa lɛaǧel, ncallah. Ad sen-d-yefk Rebbi ccfa, ad sen-d-yefk Rebbi ddwa, ncallah. Akka ad ineḍmen lḥefla-agi, l'association, imɣaren n taddart, ya Rebbi, ncallah, ad awin akk lbaraka, ncallah. Ya Rebbi ad awin ssaɛada. Amin. Ya Rebbi ssaɛada d laman u ḍaman. Amin. Ad sen-iheggi Rebbi ula d lxuf, ula d lxeṣn, ncallah. Amin. Ya Rebbi deg lxirat ṭṭlen deg ccer ayen yeǧǧun, ncallah. Amin. Ad ya Rebbi taddart-agi ad sen-iheggi, ncallah. Amin. Ya Rebbi, ncallah, lmaḥibba Rebbi ad tili, ncallah. Amin. Ya Rebbi ssaɛada ad yili. Amin. Ya Rebbi lmaḥibba ad tili. Amin. Ya Rebbi, ncallah, lbaraka ad tili. Acu ara d-tiniḍ ɣef lḥefla-agi? Acu ara k-d-iniɣ, lḥefla-agi tura nekni tuɣal d tanumi. Kul lbaɛud, d ayen teẓriḍ, d taddart i yellan, Allah ibarek, ccuhada imeqqranen, d widak i yukan di tagrawla n 54. On a essayé quand même ad nesdukel taddart akken ma tella, s yisem n tarix, s yisem n tarix, wten, ad d-iniɣ, iẓuran-ines, armi nexḍen les coutumes n taddart-nneɣ akked tarix, i wakken, yeɛni, ad sen-d-nefk tiɣerɣert lɛali i warrac-agi-nneɣ i d-ilulen, i wakken ad ẓren amek i teḍra tegrawla n 54, i wakken ass-agi-nni ad cfun ɣef wayen yeḍran, u yernu d tamsalt i k-d-nniɣ, attan lḥemdullah teddukel akk taddart, am urgaz am tmeṭṭut, iḍher-d win yesɛan, win ur nesɛi ara, même igerdan, tuɣal d lɛadda, mačči ḥaca win yezmer ad tɛawen kan taddart, tuɣal armi c'est une coutume i ur nezmir ara ad tt-nettu, kul mi ara yili le 20 août 55 akked le 20 août 56. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Muḥend Saɛid. Cukran. Lehna, useggas akkagi. Allah yedwemha. Hada kan, hada, ur ttedda ara. Meẓyan. Anɛam. Nnan-d ḥemmlen-k akk i taddart. Awa, am nekkni am lɣaci. Ḥemmlen-t, ḥemmlen-t. Awa, xaṭer nzad. C'est pas normal. Ixeddem aṭas, ixeddem aṭas ar taddart. Moi, t'as pas de moyen, am nekkni am lmumnin. Toujours simple, jamais. Am nekkni am lmumnin. Acu txeddmeḍ akk a Meẓyan? Je suis un privé, voilà. Ça va, teɛǧeb-ak lḥefla ass-agi? Ah, lɛali-tt. Lɛali-tt mliḥ. Acu ara d-iniɣ akka? Mačči wid yellan ur d-ḥdiren ara. Ad d-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir, ncallah. Ad d-yerr Rebbi ɣrib. Donc, tugiḍ ad yi-d-tefkeḍ lɛerus, tura nekkini. Bɣa iḥemmel iman. Ḥemmlen-k akk lɣaci, ça se voit, tani lɣaci akk ttsalin-k. Ṣaḥ, ad k-iɛawed Rebbi. Merci a Meẓyan. Ṣaḥit. Agi d abrid talim, ad d-teddu teslit zik, ar dagi tettruḥ tetteddu aman s ubuqal, ttawint-tt-id di lxir temɣarin s tbuɣarin. Ta malheureusement, tura kksen-tt. C'est une tradition. Tura kksen-tt. Ouais. Non, c'est qu'il y a un... Wagi qqaren-as ṭaḥuna zik, dagi tteẓẓaden, tura atan truḥ. Ad tedda da. Ad ṭṭfeɣ taya xir. Ṭṭlem lqalin-ik. Nekkni c'est des volontaires, c'est win d-yusan merḥba yes-s, toujours nekkni c'est win d-yusan, soyez bienvenus. Ma d wayeḍ, ur neẓri ara nekkni, c'est-à-dire, c'est pas la peine ad nɛeggeḍ yiwen. C'est win d-yusan merḥba yes-s. Ama d aberrani, yezmer ad iqeddec, nekkni avec plaisir. Ad ken-iɛin Rebbi. Daxel, daxel, la Margaret. C'est une grande salle dagi. La réunion n taddart, nejmaɛ, dagi lḥaǧ nejmaɛ, ticki llant akka les occasions, nxeddem dagi les occasions. Ticki tella ama d lejmuɛ n taddart, ama d lferḥ, ama nessexdam la cave-agi pour i wannect-agi. Ah, c'est une grande salle, c'est bien. Voilà. Lǧameɛ-agi, ttwagedden ara bnant en 1977, atan imarki usawen. Oui, hein. 77, akka am isxal, 77, 78. Aseggas. Aseggas fukken. Aseggas ifuk. Décidé. Nniɣ-am Rebbi. Slim Afamanu-na. Yettwayeɛmer. Ad yettwayeɛmer, ma c'est pas ça, صح عليكم. Le président de l'association Isuraf, iqeddcen dagi taddart Buyisfen. Apparemment, l'activité, elle est très riche déjà avec le programme i d-préparé makagi. Yuɣ i d-créé l'association akini, effectivement. Bon, l'association qui est créée en 2007. Là, déjà, bon, comme tout le mouvement associatif de la Kabylie, c'est la même histoire. Donc, une association qui est née en bas de... Donc, c'est né en 2007. En 2007, donc, c'est une association qui est active à plein temps. Justement, on a des activités pratiquement, bon, néanmoins des sorties. Ça, pour l'instant, on essaie de faire, surtout on s'adresse aux petits-enfants du village. Les activités, on s'intéresse plus aux petits villages. On essaie de fêter les dates historiques, ainsi de suite, et faire dans la tradition. La recherche pour l'instant, mazal, donc on n'a pas le foyer pour l'instant, mais nous, on essaie toujours de faire de notre mieux. Mais c'est une association qui est active à plein temps par rapport à d'autres. Qwan aṭas les membres, est-ce que ttikin akk at taddart neɣ? Non, c'est, voilà, les membres, igerdan ttikin akk, imeqqranen mačči akk, sincèrement, parce que, en premier lieu, l'association s'adresse aux enfants, les activités n tmezwura, et s'adresse particulièrement, généralement pour les enfants du village. Isuraf, lmeɛna-s exactement? Isuraf, c'est les pas, c'est les pas s teqbaylit. Llan wanda qqaren isurifen, mais nekkni neqqar-as isuraf. Donc c'est la même chose, les pas. D'ailleurs, ma xeẓreḍ ayen tagi nneɣ, le calendrier, pas en pas, isuraf-nneɣ ɣer 5. Tesma kul ḥaǧa tleḥḥu s leɛqel. Nekkni nebɣa ad nruḥ s leɛqel, vers un objectif bien précis, bien sûr, c'est la culture, la culture, et voilà, la tradition, voilà. Ou le répondant, ça va, les gens, ils... Bon, ça va, mais surtout le comité de village toujours ttinin yid-neɣ. C'est des jeunes, ttɛawanen très très bien. Xeddmen, qeddcen, ttɛawanen les jeunes, xeddmen toujours, à chaque fois nsiwel l'association, qqaren-d yerbeḥ, ttɛawanen-aɣ ama s lǧehd-nsen, ama s idrimen, ama s kullec, ils sont toujours présents, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ula kunwi, smeḥ-iyi. Même les jeunes n taddart ttɛawanen diɣen, c'est sollicité. Ula kunwi tesɛam lɛalaqa cwiya les associations, même nniḍen akka, tagmat, wikina Lḥemmam diɣen. Effectivement, tura nekkni, bon, il y a des associations, ouais, c'est une habitude, même l'association Tagmat, je dirais plus que c'est des amis. Myussan, chaque fois ɣer-neɣ i d-neɣɣar-asen. Donc, xas ma nesɛa l'activité déjà nettruḥu. Déjà, xas ur nesɛi l'activité nettruḥu. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ cwiya, on a créé un lien. Un jumelage, en quelque sorte. Un jumelage, un lien d'amitié. On se connaît, ça fait plaisir. Chaque fois nettruḥu, c'est un grand plaisir pour nous. Et ma nettruḥ ar dinna, steqblen-aɣ-d bien, et ça a été toujours un plaisir. Voilà. Eh ben, très bien. Ben, je vous remercie. J'espère que vous allez réussir. Bon courage. Ah, merci. Voilà. Ah, merci beaucoup. Vous êtes des témoins.